Bonjour tout le monde, bienvenue sur Bricotech. Alors aujourd'hui je vais vous montrer comment faire un bon dénudage, c'est-à-dire dénuder des fils électriques avec un couteau suisse, le Cybertool entrée de gamme. Voilà. Alors j'ai déjà vu pas mal de vidéos sur YouTube et pas mal de gens utilisent par exemple les lames, dont la petite lame, pour dénuder un fil électrique. Cependant, Victorinox sur le décapsuleur stipule bien que il y a un dénudeur et c'est le petit là, le petit encoche là que vous voyez. Voilà. Mais il n'est pas aiguisé et pourtant c'est le dénudeur. Et je m'en sers vraiment beaucoup et je dénude beaucoup avec ça moi. Bon, vous allez voir, c'est tellement facile. On commence par le plus petit, un fil souple. On vient le mettre ici et je l'écrase, mais comme ça, hein, et je tire dessus. Voilà, le premier petit fil dénudé sans problème. Bon, maintenant il y a un fil de section 0,5 souple. On va utiliser le même dénudeur. Voilà, du 0,5. Pas mal, hein. Maintenant, on a du 1 carré, plus gros. Et pour le 1 carré, je fais en deux étapes. D'abord, je viens tirer d'un côté, je fais une encoche. Et de l'autre côté, je tire. On va recommencer. Parce que ça va sans problème. Attendez. Voilà. Donc on a du 1 carré. Je viens faire ici une encoche. Vous voyez. De l'autre côté. Voilà. Tout simplement. Parce que je fais une vidéo. J'ai raté la première étape, c'est vraiment rare quand même, hein. Donc voilà. Plus grosse section. Un demi-carré. La même chose. Je fais une encoche. Voilà. Vous allez voir. Maintenant, l'autre côté. Voilà. Maintenant, pour le 2,5 carré, le fil le plus gros, rigide. Ici, ça ne rentre pas. Maintenant, là, je pourrais utiliser éventuellement la petite lame pour des travaux pratiques. J'utilise jamais la grande lame parce que je l'utilise pour m'alimenter. Bon, couper du pain, des saucisses, etc., tomates et compagnie. Bon, maintenant, on va dénuder. Bien, j'appuie et je tourne. Voilà. Est-ce que ça a sorti? Voilà. Maintenant, je reprends le dénudeur. Voilà. Voilà comment dénuder un câble, un fil électrique avec un couteau suisse et avec cet outil là qui est très très pratique et ça dépanne vraiment vachement, hein, parce que quand je fais des bricolages sur ma voiture, etc., ou peu importe la situation, il me sert souvent. Allez, salut, c'était Jules.